Hola amigos y amigas invisibles, cordial saludo, sean todos bienvenidos una vez más acá al canal de Gana Dinero por Internet. Antes de comenzar con este video, quiero invitarte acá a que te suscribas al canal, ya que pues así estarás pendiente de las páginas que estaré compartiendo contigo en estos días, y vas a encontrar acá también en el canal diferentes formas de ganar desde tu casa, desde la comodidad de tu casa, sin invertir ningún centavo. Acá pues yo trabajo con criptomonedas más que todo, pero también yo trabajo otras páginas con las que vamos a ganar dólares. Recuerda que el canal es de ganar dinero por internet, no solamente de ganar con criptomonedas, sino también con otras páginas que nos proporcionen ingresos desde nuestro hogar, pues. Acá hay diferentes formas de ganar, diferentes páginas, Faucet, acá podemos encontrar rotadores de criptomonedas, algunas páginas para ganar dólares completando cacha o haciendo otras tareas. Acá pues te voy a dejar el link del canal en la descripción del video, y quiero invitarte acá a que te suscribas al canal. El día de hoy pues voy con una página, vamos a hablar de una página de inversión, la cual tiene tiempo ya en el mercado, o sea, tiene ya alrededor de 1330 días, eso ya tiene unos cuantos años ya, y la página no estaba funcionando pues en los últimos meses, porque estaban haciendo actualizaciones en la página, pero he visto por ahí que la página ya está de vuelta. La página que te voy a presentar el día de hoy es Golden Bear, es una página rusa, bien, y es muy sencilla la forma en la que vamos a trabajar. Como puedes ver acá en esta parte de acá en la opción, en la página principal nos dice lo que tenemos que hacer, por una manera resumida, que nos dice que debemos comprar aves. Bien, y estas aves nos van a generar huevos. Esos huevos lo vamos a almacenar y lo vamos a guardar en nuestro almacén. Luego de que nosotros recojamos esos huevos, los vamos a vender y vamos a conseguir plata, que esa plata la vamos a convertir en dinero real. Bien, acá para explicarte más a fondo de lo que trata la página, vamos a comenzar primeramente con el registro de la página. Yo te voy a dejar el link de registro en la descripción del video, y pues yo te agradecería mucho que te registraras con el link. Esta página es únicamente con inversión, es decir, vamos a ganar con inversión, debes invertir y poder ganar un ingreso pues de lo que tú vayas a invertir acá en esta página. Si no inviertes pues no vas a tener ganancias o algún ingreso. Así que esta página es para aquellas personas que quieran invertir y quieran ganar un dinero más de lo que van a invertir. Acá sencillamente vamos a colocar nuestro correo electrónico y vamos a completar la recarga y le vamos a dar a proceder. Acá pues creo que te van a enviar un correo al correo que has proporcionado acá, o te va a llevar al siguiente formulario, que es completar datos personales y la contraseña tuya. No recuerdo muy bien acá, ya que la página pues ha estado inactiva, y no sé si han cambiado la forma en registrarnos. Así que el registro es como cualquier registro. Acá pues vamos a colocar nuestro correo, completamos la recarga, le vamos a proceder. No recuerdo si te envían un correo de confirmación, un correo con el formulario a este correo que has proporcionado acá, o te va a llevar a otra parte donde vamos a tener que completar otros datos personales. Vamos a iniciar sesión acá. Yo voy a iniciar sesión, voy a entrar acá a mi cuenta de Golden Bear. Ve acá, como puedes ver, aquí dice que el proyecto fue hace 1331 días. Bien, vamos a colocar acá mi correo, vamos a colocar acá la recacha de Google, esperamos a que se nos cargue la cacha y poder entrar acá a la plataforma del Golden Bear. Yo ingresé acá a esta página, creo que fue en febrero. La página estuvo todo este tiempo inactiva porque estaban actualizando el método de pago. Es una página rusa y por lo tanto trabaja con monederos rusos. Pues en este caso vamos a utilizar Fire, un monedero confiable, para trabajar esta página en el caso de hacer nuestros retiros. Bien, yo te voy a explicar ya
eso es lo que estoy hablando. Déjame ingresar acá a la cuenta. Como puedes ver, yo estoy ya acá en la cuenta. Acá podemos ver nuestro nombre, el correo, la cantidad de compra, el balance de compra que tenemos, el balance de retiro. Acá podemos ver la persona que me ha invitado y la fecha de registro. Como puedes ver, me he registrado el 5 de febrero. Esa página hasta el día de hoy ha estado inactiva porque estaban haciendo cambios, han estado actualizando la página y estaban agregando nuevos monederos, pero por lo visto no han agregado ninguno nuevo. Está el monedero de Paya como monedero. Supuestamente iban a agregar otros monederos, pero por lo visto no agregaron nada, solo hicieron modificaciones a la página. Bien, la página está en rusa, por lo tanto te recomiendo traducirla para que entiendas, pues. Acá pues vamos a ver nuestro perfil, en este caso es la configuración para cambiar nuestra contraseña. Si queremos cambiar nuestra contraseña o por si no nos gusta la contraseña que hemos creado, pues la vamos a cambiar acá y acá para salirnos. Bien, acá para comenzar a utilizar esta página debemos invertir acá en esta página. ¿Cómo vamos a hacer? Vamos a ir a esta opción de que dice acá llenar balance y nos va a decir cuántos nos van a dar por cada inversión que nosotros hagamos en esta página. Como puedes ver acá nos dice que el curso de la moneda del juego nos dice que un rublo es igual a 100 plata, a 100 monedas de plata. Un rublo no es nada. Un dólar es alrededor de 60 rublos o 59 rublos más o menos. Vamos a buscar acá calculadora. Una calculadora acá de rublos a dólares para convertir eso y veamos cuántos rublos es un dólar. El rublo pues debe estar alrededor de, o el dólar debe estar alrededor de 60 rublos más o menos. Vamos a buscar acá para ver, convertir rublo. Y vamos a darle acá a esta opción, vamos a ver si nos permite esta página. A ver si podemos hacer el cambio. Por ejemplo, acá vamos a ver cuántos son 60 rublos al dólar. Bien, entonces serían 56 rublos. 57 rublos nos dice que es un dólar. Bien, un dólar, 57 rublos. Y acá la página nos está diciendo que un rublo es igual a 100 monedas de plata. Es decir, que si nosotros invertimos un dólar, estaríamos acá, estaríamos sacando acá. Vamos a buscar la calculadora. La calculadora para sacar cuenta acá mejor. Bien, vamos a sacar acá cuenta. Entonces tenemos 56 rublos por 100 monedas de plata que nos dan por cada rublo. 56 rublos, que es un dólar, por 100 monedas de plata que nos dan por cada rublo. Esto es igual a 5.600 monedas de plata, que con eso nosotros vamos a comprar aves. Bien, acá nos dice que la cantidad mínima para comprar rublos es de 100 rublos, es decir, alrededor de 2 dólares más o menos. 100 rublos, porque vamos a ver cuántos son 100 rublos. Un dólar con 77 centavos. Bien, entonces acá vamos a colocar la cantidad de rublos que queramos. Este es el mínimo. Tú puedes comprar más de esto, pero menos de esto no te lo va a aceptar. Y entonces tenemos muchas formas acá para recargar en la página. Tenemos para recargar por Bitcoin o ClickPay, por tarjeta de crédito. Bien, entonces vamos a hacer un ejemplo acá. Si queremos invertir 100 rublos, le vamos a dar acá en repuesto y vamos a esperar a que la página nos lleve al otro sitio donde vamos a elegir el método de pago que nosotros queremos para invertir acá en esta página. Por ejemplo, yo voy a hacer el ejemplo con Bitcoin. Bien, seleccionamos la opción y en este caso voy a seleccionar Bitcoin para hacer el ejemplo. Una vez que nosotros seleccionamos la opción con la que vamos a recargar, le vamos a dar acá en esta opción en la parte de abajo que dice ir al pago. Si traducimos, nos va a aparecer acá nuestro correo electrónico, porque acá nos va a enviar toda la transacción que nosotros hagamos. Acá le vamos a dar al botón de pagar
Bien, y en este caso, como le he dado a pagar con Bitcoin, pues me dice que la transacción mínima es de 100.000 satoshi. Bien, entonces acá nos sale la dirección de cartera de Bitcoin a la que nosotros vamos a enviar esos 100.000 satoshi. Nosotros la copiamos, enviamos estos 100.000 satoshi desde el monedero que usamos, bien sea CoinPayme o Coinbase, y pues enviamos esos 100.000 satoshi. Recuerda que como los monederos cobran comisión, CoinPayme y Coinbase, si vas a enviar 100.000 satoshi, debes enviar de una vez la comisión. Por ejemplo, CoinPayme te cobra 20.000 satoshi, entonces si vas a enviar 100.000 satoshi acá, debes hacer el envío de 120.000 satoshi, los 20.000 satoshi que te va a cobrar CoinPayme de comisión, y los 100.000 que va a llegar acá a tu cuenta de Golden Bear. Acá pues en este caso hice el ejemplo con Bitcoin. Acá pues tienes otras opciones como Perfect Money, AdCash, Visa por tarjeta de crédito o Mastercard. Bien, acá yo hice el Bitcoin, ya que pues es que yo trabajo mayormente, no uso otras carteras, y una vez que nosotros enviamos esa cantidad de rublos acá a la cuenta, debemos esperar a que ese saldo se nos confirme. Yo voy a traducir acá nuevamente la página. Una vez que nosotros ya tengamos balance acá en nuestra cuenta, le vamos a dar acá esta opción de comprar aves. Bien, acá es donde viene lo bueno, acá es donde vamos a ver nosotros las ganancias. El video va a ser algo largo, voy a tratar de hacerlo por dos partes. Acá pues como puedes ver, esta tienda se puede comprar una gran variedad de aves. Cada ave trae huevos especiales que luego los podemos vender en el mercado y intercambiarlos por dinero real, nos dice acá. Acá tenemos diferentes aves que nosotros podemos ganar, y una ave nos da mayor cantidad de huevos que la otra. Bien, por ejemplo, esta ave verde nos vale 100 monedas de plata, es decir, un rublo, o 100 monedas de plata, y nos va a generar 7 huevos por hora. Bien, el segundo huevo, el huevo amarillo, vale 1000 monedas de plata y nos va a generar 70 huevos por hora. Como puedes ver, mientras mayor sea, mientras sube el costo del ave, nos va a generar más ganancias. El marrón nos va a generar 370 monedas y nos va a valer 5.000 monedas de plata. El pájaro azul nos va a generar 1.900 huevos por hora y nos va a valer 25.000 de plata. Y el ave rojo nos vale 9.650 nos vale 100.000 monedas de plata y nos va a generar 9.600 huevos por hora. Bien, acá pues, por ejemplo, si queremos comprar un ave, por ejemplo esta ave, pues sencillamente elegimos acá la cantidad y le vamos a dar a comprar. Recuerda que no te recomiendo comprar estos primeros, porque, por ejemplo, este de azul nos da este marrón nos da 370 huevos por hora. Bien, y nos vale 5.000 monedas de plata. Si tenemos 25.000 azul, yo te recomiendo 25.000 monedas de plata. Yo te recomiendo comprar el pájaro azul, porque este pájaro te va a generar más que estos tres anteriores. Por ejemplo, este marrón te va a generar más cantidad de huevos que estos dos anteriores, y pues claro, el último, el pájaro rojo, nos va a generar más huevos que los otros anteriores. Por ejemplo, si aquí este nos vale 100.000 y cada pájaro nos vale 25.000, acá sacamos la cuenta que este rojo por 100.000 monedas de plata nos va a generar 9.650 huevos por hora, y este pájaro azul por 25.000 monedas de plata nos va a generar 1.920 monedas de plata. Entonces, si compramos 4, por ejemplo, 4 pájaros azules, 25.000 por 4 pájaros azules, va a tener un costo de 100.000, ¿verdad? Que es el que vale este rojo. Entonces, si tenemos 4, 120 por 4, nos estaría generando 7.680 huevos. Bien, acá teniendo 4 pájaros azules, esos 4 pájaros azules nos va a valer 100.000 monedas de plata, y mira que por tener 4 pájaros azules nos va a generar 7.680, y este pájaro rojo, con un solo pájaro rojo,
nos vale 100.000 monedas de plata y vas a generar más que los 4 azules que también hace 100.000 monedas de plata. Así que te recomiendo comprar, por ejemplo, si tienes para comprar un pájaro marrón en 5.000 monedas de plata, yo te recomiendo que lo compres porque este te va a generar más que los dos anteriores. Bien, así de esta manera es que vamos a comprar acá en esta página y vamos a ir generando ganancias. Una vez que nosotros vamos acá compramos, ya tenemos nuestro pájaro comprado. Acá que nos dice que cada hora nos va a generar huevos, entonces deberemos venir acá cada hora o cada mes, cada semana, como tú quieras. Los huevos nunca se te van a perder, los huevos van a estar ahí generados y una vez que ya estén generados nos vamos a ir acá al almacén de los huevos y pues como puedes ver yo acá tengo huevos generados de mis 2 pájaros amarillos, uno de mis 5 pájaros marrón y de mis 3 pájaros azules. Entonces yo lo que hago es le damos acá este botón de atribuir al almacén y este saldo que está acá de lo que nuestro pájaro ha generado se nos va a ir acá a la opción de abajo. Entonces esto ya lo podemos vender, los vamos acá a la venta de huevos. Bien, y acá pues es donde vamos a vender nuestro huevo. Acá nos dice que el 70% de lo que nos dé esta venta de huevos va a ir al balance de compra y el 30% va a ir al balance de retiro. Acá nos dice que 100 huevos es igual a una moneda de plata. Entonces yo acá tengo estas cantidades, yo le voy a dar acá en vender. Recuerda que no todo esto se te vaya a tu balance de retiro. Acá esto se divide, el 70% va a ir al balance de compra, es decir, para comprar nuevamente aves, y el 30% sí va a ir a tu balance de retiro. Yo acá tengo actualmente 14.549 monedas de plata porque he comprado 2 pájaros azules y tengo 25.935 para retirar. Bien, acá pues le vamos a dar en vender todo y nos va a decir que se nos ha ido 34.45 a nuestro balance de compra y 14.76 a la producción de plata, a nuestro balance de retiro. Bien, así es que vamos a trabajar en esta página. Acá tenemos otra opción de experiencia diaria donde vamos a ganar puntos o donde vamos a ganar monedas de plata. Acá venimos podemos reclamar cada 24 horas. Yo ya he reclamado por acá, me he sacado creo que 50 rublos, no recuerdo bien. Acá debe estar en todos estos retiros que he hecho. Acá podemos ver que lo he hecho hace una hora más o menos y tenemos la oportunidad de ganar de 10 a 100 monedas de plata. Entonces acá también podemos encontrar nuestro link de referencia. Le damos acá nuestro link de referencia. Recuerda que la página está en ruso y debemos traducirla. Acá nos dice que vamos a ganar el 30% de lo que nuestro referido invierta acá en esta página. Bien, acá pues este es el link de referencia. Yo te voy a dejar este link en el registro para que tú en la descripción del video para que tú te registres con mi link. Me ayudarías mucho y pues así me ayudarías a generar ingreso extra. Acá el sistema de referencia creo que cuenta con 3 niveles de referencia. Es decir, vamos a obtener buenas ganancias invitando. Por ejemplo, si yo te invito a ti, tú eres mi primer nivel de referencia. Si tú invitas a otra persona, esa persona es mi segundo nivel de referencia. Y si esa persona invita a otra persona, me va a generar también esa tercera persona a la que se ha invitado acá a la página. ¿Qué otra cosa tenemos por acá? La opción de pagos. Tenemos una opción de pagos también acá, es decir, para donde nosotros vamos a retirar. Recuerda que la página nos va a pagar a nuestra cuenta de Payeer. Si no sabes qué es Payeer, pues yo voy a estar haciendo un video sobre esta página, aunque Payeer pues es un procesador de pago. Payeer es una página ya que es conocida ya y el registro es sumamente fácil. Yo también te voy a dejar el link de registro en la página, en la descripción de este video, perdón. Y pues tú te registras normalmente como un registro normal y lo que vas a hacer acá es guardar este código de acá. Bien, lo vas a pegar y lo vas a pegar acá. En este caso lo pegas acá.
estos números, lo vas a pegar acá. Acá elegimos la opción por la que queremos retirar, en este caso Payer. Acá colocamos lo que te dije de acá de Payer. Estos números acá yo lo voy a copiar. Bien, lo voy a pegar acá. Y acá elegimos la cantidad de plata que queremos retirar. En este caso yo tengo 25.949 para retirar, pero no puedo retirar actualmente porque he hecho un retiro y pues en ese retiro se me ha ido mi cash point. Bien, para retirar acá en nuestra página, vamos a explicarte acá, debemos tener cash point. Y eso cash point lo vamos a generar de la siguiente manera. A nosotros nos van a dar cash point por ingresar acá a la página cada día, cada 24 horas. Acá nos dice que podemos equilibrar, podemos obtener el 10% cada día en cash point. Por ejemplo, si una cantidad de personas, si 1000 usuarios de acá, o pon tu 500 personas que están acá registradas en la página, invierten, por ejemplo, 50 rublos, por ejemplo, 50 rublos no es nada, vamos a aumentarle, vamos a ponerle 1000 rublos, invierten 1000 rublos entre esas 500 personas, pues en esos 1000 rublos nos van a dar el 10%. Y ahí vamos a ir obteniendo cash point. Actualmente yo no tengo nada, no tengo cash point acá, pero acá también nos dice que nos van a dar acá teniendo un nivel de referencia, el nivel 1, nos van a dar el 30% de los puntos efectivos de nuestro referido. Bien, acá pues nos dice que si no tenemos cash point, que si no nos pagarán por eso, acá nos dice que los cash point lo podemos generar en caso de no tener referidos. Acá podemos obtener cash point ingresando a la página cada día, pues tenemos la oportunidad de ganar el 10% de cash point, y así pues irá aumentando acá nuestros cash point, y a la hora de tener nosotros cierta cantidad de rublos podemos retirarlos, pero necesitamos el cash point para poder hacer el retiro pues a nuestra cuenta de Payer. Si no me entendió bien acá esta acción, porque creo que tampoco me he sabido explicar, pues voy a tratar de explicártelo en otro video, en caso de que no me hayas entendido. De todas maneras, si tienes dudas, tú me la vas a dejar en la descripción, en los comentarios del video, que yo te la estaré respondiendo a la brevedad posible y trataré de explicarte de una mejor manera, porque creo que tampoco me he sabido explicar acá en esta opción, porque la página, la traducción pues está muy confusa y es algo complicado de entender acá. Así que voy a tratar de hacer otro video explicando acá el cash point para que tú me entiendas mejor. Voy a centrarme en esta parte y pues así me entiendas y tengas mayor conocimiento sobre cómo funciona el cash point. Así que si tienes dudas, déjamelo en comentarios que yo te la estaré respondiendo. Bueno amigos, de esa forma es que vamos a trabajar esta página, una página de inversión donde vamos a generar ganancias con la compra de aves, y esas aves nos van a generar huevos, y esos huevos los vamos a cambiar por dinero o rublos. La página nos va a enviar los pagos acá a nuestra cuenta de Payer. Acá pues tenemos los pagos. Yo he solicitado un pago ya de 59 rublos actualmente porque no he tenido más cash point, necesito generar más cash point. Acá tengo 25.949 monedas de plata. Esto sería alrededor de 5, 10, 15, 20, 25. Acá tengo más o menos alrededor de $5 para retirar. Nada, me he retirado $1 porque me ha faltado cash point para retirar. Acá pues en pago, la página ha estado pagando este día a otros usuarios. Sin embargo, he visto un video de otro canal donde ha retirado y el pago sí le ha llegado. Le ha llegado instantáneamente porque esa persona sí ha tenido suficiente cash point para hacer el retiro de todo el balance de retiro que esa persona tenía, pues.
Acá pues tenemos todos los pagos del día de hoy. El día de hoy es 2 de junio. Acá están todos los pagos que se han efectuado a los diferentes procesadores de pago. En este caso tenemos Payeer, Kiwi y otros monederos. Bien, bueno amigos, no voy a alargar más el video, ya creo que está algo largo. Recuerda que la página debes tener una cuenta de Payeer. Yo te voy a dejar el link de registro de Payeer para que tú te crees tu cuenta en esta página y puedas retirar tus ganancias de Golden Bear, una página rusa que tiene tiempo ya trabajando, ha estado inactiva estos últimos meses, pero ya la página ha resucitado, ha vuelto. Como dice la música, no estaba muerta, estaba de parranda, pues la página ha vuelto nuevamente y es momento de invertir acá en esta página y sacar nuestra ganancia. Una vez más quiero invitarte acá al canal, a que te suscribas al canal, ya que estaré subiendo algunas páginas buenas donde vamos a ganar, vamos a generar ganancias, vamos a ganar dinero desde nuestro hogar sin invertir ningún centavo. Acá en la página puedes encontrar diferentes páginas con las que vamos a ganar, diferentes swap, páginas para ganar dólares, para ganar criptomonedas. Aquí hay varias páginas amigos, si quiero invitarte acá a que te suscribas al canal. Si aún no lo has hecho, pues suscríbete. Comparte este video, déjame tus dudas en los comentarios. Si tienes alguna duda, por favor, sé lo más específico preguntándome en los comentarios, que yo voy a tratar de responderte a la brevedad posible la duda que tú tengas. Recuerda que la página es solamente inversión. Si no inviertes, pues no vas a obtener ganancias. Así que amigos, amigas invisibles, si estás buscando una página para invertir, este día te traigo Golden Bear, donde vas a invertir tus satoshis o tus dólares y generar más ganancias. Bueno amigos, sin más que decir, saludos, felices ganancias. Nos vemos en un próximo video, amigos y amigas invisibles. Bye bye.